Tũsonga na mbee, silikalĩ ya kaunti ya Masaku kũsĩla kwa mũvĩa wa ũiiti nĩ kũtwaĩsya walany'o wa kwamya sivitalĩ wa Mũmbũnĩ Dispensary na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma Mũmbũnĩ ala methĩĩtwe maitambũa kũthi sivitalĩnĩ ingĩ nĩmakwata ũiiti mwaĩlu. Ũũ nĩ kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Masaku, ũla waelesya kana kuma sivitalĩ ũũ wambĩĩw'a, ene nthĩ aingĩ kuma Mũmbũnĩ ya ĩũlũ nĩmaendee na kũtetheka vanene. Aineena ĩvindanĩ ya ndambũka ya kũthũima ũthũkũmi sivitalĩnĩ ũũ vamwe na maovisa angĩ ma atongoi, evo mũtetei wa kĩvĩla kya MCA wa kyama kya Wiper kĩsionĩ kĩĩ, Anthony Kyalo Kĩsũi, easya akwata ĩvuso ya kũthũkũma mwene nthĩ wa Mũmbũnĩ nũkũendeea na kũsukuma maendeeo ta aa. Dan. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti, Doctor Justus Kasivo, elesya kana sivitalĩ ũyũ nũkũendeea kwamwa nĩ kenda kũtetheesya andũ aingĩ ma Mũmbũnĩ North ala methĩĩtwe maitambũka na kũi sivitalĩ wa Machakos Level 5, o ũndũ ũmwe na Bamako, na ndaweta kana kĩĩ kĩendee na kwĩthĩwa nĩ kenda ene nthĩ ma Mũmbũnĩ mavikie ũtetheka. Na kwa oyu, the last one month, sivitalĩ ũũ ũiita andũ 80 on average. Myei 3 mĩvĩtũku, Mheshimiwa ookie ovisinĩ na ambĩa sivitalĩ ũla wĩ vaya aendie na ethĩa lainĩ wĩ mũasa, nũndũ twaĩ na mũthũkũmi ũmwe, na twongela athũkũmi mooka elĩ. Ooka after one and a half months, nũndũ sivitalĩ ũũ nũendee na kũ-attract andũ, vaa ve population mbingĩ mũno. Ambĩa sivitalĩ ũsu bado ve na lainĩ na andũ asu elĩ mayĩũtonyea. Na Mheshimiwa nĩkũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũ-raise kĩu, yu oyu vava twĩ na health workers ana ala mekũhudumĩa awau ala mekũka sivitalĩ ũũ. Nũnookie ĩngĩ ovisinĩ, wambĩa yu sivitalĩ ũsu ũndũ ũkwona, vaa Mũmbũnĩ North, vai sivitalĩ ũngĩ no ũũ wĩ w'oka. Na watũ request kana no twĩke extension. Na wathi ona waneena na governor. Yu twĩ vaa tũtũmĩtwe nĩ governor Wavinya wa Ndeti, tũke tũsisye na tũisũanĩa ta team ũndũ tũtonya kwĩka sivitalĩ ũyũ ũkanenevw'a, ũkathanthaw'a. Ona tũkavikĩa kwĩthwa na syĩndũ ta maternity, tũkavikĩa kwĩthwa na syĩndũ ta X-ray, ũkethĩa syĩkũnĩwa vaa. Kwoou Mheshimiwa, we nĩwambĩĩe kũthũkũma andũ maku tayari, na nĩũtũngĩa Ngai mũvea mũno, na ngĩvoya Ngai we akũathime. Na ũseo waku ũkeka ata? Ũseo waku ũkeeyĩatĩa. Kwoou, nĩtwalika twona sivitalĩ, twona sivitalĩ wĩ na ndawa, na nĩtũkũendeea na kũ make sure kana services nĩsiũkwatĩkana vaa sivitalĩnĩ ũyũ. Na ũndũ gavana ũtũtũmĩte, nĩtũũneenany'a na atũi maitũ vaa tĩisye kana no tũkwate kĩtheka tũka extend. Na ĩndĩ ventha vatatonyeka, gavana nĩwatwĩa tũsisye within Mũmbũnĩ ward, nũndũ nũkwenda venthe vaa vena facility nene vaa Mũmbũnĩ ward ya sivitalĩ. Nake mũteti wa kĩvĩla kya MCA Mũmbũnĩ ya ĩũlũ, Anton Kĩsoi, nĩwaelesya kana nũkũendeea na ũsukumĩa maendeeo angĩ ta aya nĩ kenda maũndũ ma ũiiti mavikĩe kwaĩlw'a wodi ĩno ya Mũmbũnĩ na sivitalĩ ĩno kwaamangw'a mbeange. Twĩwasilianĩte na waziri witũ wa kaunti ũndũ wa ũiiti. Na ĩla wangũnĩa namwĩa ndiema kũka nũndũ wa kĩndũ kĩla kĩendee. Kyambĩte wamba ũshukuru Her Excellency Governor nũndũ wa wĩa wake ũendee na ũkũna kĩsionĩ kĩĩ. Na kĩla nĩendee na ũtavya andũ ma Mũmbũnĩ North, tũkwatanĩa silikalĩ ĩtonya support andũ maitũ. Kyumwa, 2 days ago, tũnaĩ na program ya Ministry ya Agriculture. Program nĩyo ĩendee ĩtwongelilwe wafanyikazi ma sivitalĩ va, which they are doing a commendable job. No nĩsĩ ngũmanenge pressure, lakini vikũtetheanĩsya na waziri wĩthĩe syĩndũ no syasonga andũ maitũ maiitwe. Andũ ma Mũmbũnĩ North, nĩnĩsĩ ve by-election ĩ matukũ 27, kyumwa kyu kĩũkĩte wa kana. Silikalĩ ya county kana MCA athũkũmanaa na county government ĩla yĩvo, nĩkyo wona waziri wa county e vaa wa health. Andũ maitũ tũikatate ũkengeka, tũsakũe mũtongoi ũtonya ũthũkũmana na county government, akaete interest sya andũ make, ĩkatha masapotiwe nĩ county, na wĩthĩe naitũ twasonga na mbee. Mwanzakũa ta MCA wenyu vaa Mũmbũnĩ North, nyie ngathũkũmanaa na governor witũ, wĩthĩe andũ maitũ mavikĩwe syĩndũ sitũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mũmbũnĩ Dispensary, kauntinĩ ya Masakũ.